Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, birta angton pen arjupon ik tha. Non puthot Diphu LAC angkang along round number 6, 7, 8 a-result langpon ik tha. Lapen Howraghat along round number 7 a-result langpon ik tha. Lapen non puthot Diphu LA along round number 6 vote kelong ke Amarsing Tisso 23,952. Lapen John Ingti Kathar kelong ke 19,251. Lapen Joyram Engleng kelong 5,304. Lapen puthot Diphu LA along round number 7 along vote kelongpon BJP a-party pen 27,755. Lapen APHLC a-party pen 21,641. Lapen Congress a-party pen 6,445. Lapen ASDC a-party pen 896. Lapen NOTA vote along 1,722 a-vote longpon. Lapen puthot Diphu LA angkang along round number 8 a-result ta longponlo. Lapen round number 8 a-result along vote ke-ong aphai ke Amarsing Tisso 30,687, lapen J.I. Kathar 25,709, lapen NOTA vote 1,974, lapen Jotson Bey kelong 1,010, lapen puthot Howraghat LA round number 7 a-result ta nelitum along long iklo. BJP party mate Amarsing Tisso alangli kelong 25,674, lapen Joyram Engleng kelong 10,253, lapen Jotson Bey kelong 1,232, lapen John Bernard Sangma alangli kelong 1,231, lapen J.I. Kathar 20,983, lapen NOTA vote ke 1,715. Lapu-ansi vote longponlo. Lapen non birta angton pen langpon ik tha.